I'm very much proud of myself, and I'm very much proud of abantwana community yam, and I'm still gonna help abantwana abaninzi to be where they want to be. Ndi-artist, ndi-actress, ngoku ndi-filmmaker. I'm trying to do my own thing. Zange kube lula into yobana ndiswitche from radio to screen. Ilapho into yethu ye-filmmaking. Sisayiqala ke kodwa nayo iseyijeni engekho lula. Andifuna ungatsho. They were debating loo nto leyo yobana it is not fair to actors, like professional actors. When I say professional actors, I mean somebody who studied for acting on a degree, ohlale e-university nase-college, school of acting, efunda. Then the next thing, uthathwe wena just because une-following in 1 million. Not zonke i-background agencies is bad, no, azikho bad, but i-majority yazo, they are very much bad. Andifuna uphosisa. So i-aim yam ke mna ke ubana ndiqale i-production company. Ndiqale nje lapha eRhawutini, but the aim is to take it back from home. You mean this? Then andithengele umuntu wamustombi uyayithanda ne? Right. Ndinune mna ndingumamnyele. Ndingumadoyi, ndingumakhonze goduka. Umbokothwane. Ntombi yaseMaXesibeni. Ewe.